Уызӕр хорз национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ райдайдзыстӕм цыбыр афӕлгӕстӕй. Ирон адӕмӕн райдыдта сӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыри куыд сӕмбӕлдысты Ирыстоныл аудӕг дзуары боныл, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Бӕрӕгбоныл ирон адӕм ӕмбӕлынц канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр сӕрмагондӕй Турчы цӕрӕг Гуккаты бинонтӕй ӕрмӕг нӕ равдысты. Хорз хъуыды Ирыстоны организацитӕ Ирон Федераци ӕмӕ Иудзинад расидтысты ерыстӕ национ хъӕзтытӕй мыггӕгты хсӕн. Чи ӕмӕ дзы куыд ерыс кодтой, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Ирон адӕмӕн райдыдта сӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыри. Ацы зӕды ирон адӕм хонынц Хуыцаумӕ ӕмӕ Хуыцауӕй дыууӕрдӕм минӕвар. Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыри свӕййы адӕмы иугӕнӕг мадзал. Национ бӕрӕгбонмӕ алы хӕдзар, алы бинонтӕ дӕр рагацау сӕхи бацӕттӕ кӕнынц, йӕ къух кӕмӕн куыд амона, афтӕ кусарт акӕны. Ацы бон цалдӕр азы размӕ официалон ӕгъдауӕй сси улӕфӕн бон. Бӕрӕгбоны фӕдыл Ирыстоны адӕмӕн арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Дорогие земляки, наступает один из самых почитаемых в Осетии национальных праздников – Джоргаба. Этот праздник не просто древняя традиция осетинского народа. Это одна из тех крепких нитей, которая тянется из глубины веков, связывая старшие и младшие поколения, делая единым и сильным многонациональный народ нашей Осетии. В дни праздника в каждом доме будут звучать молитвы о благополучии родной земли, о здоровье родных и близких, о покровительстве во всех добрых начинаниях. И, конечно, мы будем молиться о наших воинах, которые сегодня доблестно сражаются за мир и свободу. Пусть Ваштаджи поможет им в трудном, но праведном деле. Пусть оберегает и придает им сил. Друзья, с праздником вас! Джоргбай Бонта Улрашукцавант. Уастырджи уын кӕддӕриддӕр ӕххуысгӕнӕг уӕд. Къуырийы дӕргъы алы ирон хӕдзары дӕр хистӕртӕ кувдзысты се ртыгай кӕрдзынтӕ. Кӕстӕрты фӕдзӕхсдзысты Хуыцауыл ӕмӕ адӕмы хсӕн йӕ минӕварыл. Курдзысты ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ рӕсугъд фидӕн. Кувӕн къуыри свӕййы адӕмы иугӕнӕг, ӕмдыхӕй уӕларвон зӕдтыл сӕхи бафӕдзӕхсынц. Не сфӕлдыстадон къорд уыд Джызӕлы. Федтой, куыд сӕмбӕлдысты хъӕуы цӕрджытӕ Ирыстоны кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иуыл. Фидӕн рӕсугъддӕр ӕнӕниз, ӕнӕмастдӕр куыд скӕнӕм, ахӕм арфӕ бакӕ. Фидӕн куывддон дӕр уӕм. Нывондагӕн армыдзаг цӕхх адарын, чи ма дзы аззайы, уый та йыл айзӕрдын. Ацы гъдау рагон у ӕмӕ йын стыр нысаниуӕг ис. Кусӕрттаг ахӕм хуызы нӕ фыдӕлтӕ хъахъхъӕдтой ӕддагон тыхтӕй, ома йӕм цӕмӕй ӕнӕзӕгъинӕгтӕ хӕстӕг ма цӕуой, зӕгъгӕ. Нывондагмӕ ма-иу бадардтой зынг дӕр. Ахӕм лыстӕгдзинӕдтӕ Дадианаты Артурӕн хорз зонгӕ сты. Нӕ фыдӕлты гъдӕуттӕ хъахъхъӕнын ӕм ахсджиаг хӕс кӕсы. Ӕртӕ фсымӕры стӕм, уыдонӕн цот, цот дӕр и, цоты цот дӕр ис. Фыдӕй-фыртмӕ хӕцӕгъдау кӕнӕм, фыдӕй-фыртмӕ Джоргуыбамӕ кувӕм. Ӕртиссӕдз азы мыл цӕуы, мӕхицӕй схъуыды кӕнын, нӕ хӕдзар кӕддӕриддӕр нывонд уыдис. Нӕ фыддӕр-иу ӕй афтӕ схаста, мах дӕр нывонд кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн дӕр уый фӕдзӕхсӕм. Гъемӕ не хорзӕх уӕд, табу сыгъдӕг Уастырджи. Нӕ кӕстӕрты фӕдзӕхсӕм, гъемӕ не хорзӕх уӕд. Галыргӕвдӕнты Дадианаты хӕдзары ӕрбамбырд сты ӕппӕт сыхӕй. Кусарт акӕныны размӕ ӕнӕмӕнг хъуыддаг у Хуыцаумӕ скувын. Хистӕртӕ дзы фӕкурынц, цӕмӕй сын сӕ нывондаг айса, цӕмӕй адӕмы цард амондджын ӕмӕ ӕнӕмаст уа. Уастырджийыл фӕфӕдзӕхсынц кӕстӕрты. Фӕстӕ сабурад ӕнӕниздзинадӕй хуыздӕр ницы и. Мосхордзинӕдтӕ Ирыстоны зӕххыл ирон адӕм мыл дзӕбӕхӕй куыд ӕмбӕлой, ахӕм арфӕ дӕр Хуыцау ракӕнӕд. Лӕггадгӕнджыты хсӕн бирӕ фӕсивӕд. Кӕстӕртӕ ӕхсызгонӕй архайынц, уырдыг лӕууынц. Уӕвгӕ, хъӕу сӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕй сӕрбӕрзонд сты. Сӕ сывӕллонӕй фӕстӕмӕ сӕ ӕфтауынц фыдӕлтыккон ӕгъдӕуттыл. Ӕрмӕст афтӕмӕй базондзысты цардывӕтк, хӕсдзысты сӕ хистӕрты фарн дарддӕр. Хъуамӕ нӕ цуры уой ӕмӕ уыной, куыд кувӕм, цӕуыл кувӕм, нӕ зӕрдӕ цӕуыл риссы, стӕй нӕ бӕрӕгбӕттӕ цӕй фӕдыл конд сты, уой. Ӕмӕ уыдон куы зоной, уӕд сӕ дарддӕр дӕр сӕхӕдӕг хӕццӕ кӕндзысты. Фынгыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕртӕ чъирийы ӕмӕ бӕгӕны. Сцӕттӕ сӕ кодтой хӕдзары ӕфсинтӕ, ӕнӕмӕнг, сыгъдӕг хъуыдытӕ ӕмӕ хорз зӕрдӕйы уагимӕ. Ӕмӕ кӕдмӕ фӕззыгон бӕрӕгбон у Джоргуыба, уӕд сфӕнд кодтам нӕхи настӕй насджынтӕ скӕнын дӕр. Уымӕн ӕмӕ нӕм нӕхи бинонтӕй уӕлдай вӕййы ма уазджытӕ дӕр, ӕмӕ уыцы уазджытӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц мах конд насджынтӕм. Фондзмӕ 20 азы цӕрын ацы бинонтимӕ, ӕмӕ кӕд хицӕн хӕдзар стӕм, уӕддӕр абон алы бӕрӕгбон дӕр мах фӕбӕрӕг кӕнӕм иумӕ. Стыр бинонты хсӕн схъомыл дӕн, стыр бинонтӕм ӕрцыдтӕн ӕмӕ куы рцыдтӕн, уӕдӕй абонмӕ алы бӕрӕгбон дӕр ӕртӕ фсымӕр сты ӕмӕ иууылдӕр иумӕ фӕбӕрӕг кӕнӕм алы бӕрӕгбон дӕр. Фыд фыртмӕ, мад чызгмӕ, ӕфсин чындзмӕ. Афтӕ-иу лӕвӕрдтой бинонты фарн кӕрӕдзимӕ. Йӕ къона ӕнгом кӕныныл кӕддӕриддӕр архайдта Дзампаты Зара дӕр. Ӕмӕ йын бантыст, къӕбицы сылгоймӕгтӕ архайынц ӕнгом ӕмзондӕй. Ӕлхӕнгӕ чъири ацы хӕдзар никуы уыдис, фӕлӕ нӕм ис ӕртӕ чындзы. Иумӕ бӕгӕны сфыхтам, куыд вӕййы, афтӕ. Лӕгты дзуар мын къӕсӕрӕй дӕр мын куы фӕцӕуы, уӕддӕр алчидӕр йӕхи бафӕдзӕхсы, ӕхцау фӕндараст кӕн. Ӕмӕ лӕгты дзуар Хуыцауы фарсмӕ лӕууӕг у ӕмӕ рӕсугъд фӕндӕгтӕ дӕттӕд се ппӕтӕн дӕр, кӕстӕртӕн, кӕстӕрты Хуыцауы уазӕгӕнт, лӕгты дзуар фӕдзӕхстӕнт. Афӕдзы дӕргъы ирон адӕммӕ бирӕ алыхуызон бӕрӕгбӕттӕ вӕййы. Сӕ кадджындӕртӕй иу Уастырджимӕ кувӕн къуыри. Вӕййы фӕззӕджы, адӕм сӕ цӕхӕрадӕтты тыллӕг куы бафснайынц, сӕ куыстытӕн кӕрон куы скӕнынц, уӕд. Бӕрӕгбон райдайы ноябры ӕртыккаг хуыцаубоны. Ацы бӕрӕгбон табуйнаг ацы бӕрӕгбон незаманты ӕрмӕ нӕ фыдӕлтӕ бӕрӕг кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ Уастырджи у хӕстон адӕмы, ӕфсӕддон балц адӕмы, нӕлгоймӕгты бардуаг. Мӕнӕ рагфыдӕлтӕ цӕугӕ цард кодтой, хӕсгӕ бирӕ кодтой, мӕ сӕм ахӕм бардуаг рагон номимӕ, уыцы номӕн бӕрӕгӕй фесӕфтис, Уастырджийӕ фӕстӕдӕр схуыдтой. Мӕнӕ ма скифтӕм дӕр уыдис, уырыссагау зӕгъон, бог войны, ома хӕсты бардуаг. Мӕ уӕдӕй агъоммӕ скифтӕ дӕр, сӕрмӕттӕ дӕр, алантӕ дӕр куывтой ахӕм бардуагмӕ. Ома мингай азтӕй фылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ нӕ адӕммӕ Уастырджи у ахӕм кадджын, уымӕн ӕмӕ Уастырджи у Хуыцау мӕ иннӕ зӕдты астӕу, иннӕ дауджыты астӕу, мӕ хуымӕтӕг адӕм астӕу чи сӕ бӕтты, уый. Бӕрӕгбоны фӕтк цӕуы ӕнусты сӕрты. Ӕнусты сӕрты ӕрхӕццӕ йӕ сӕйраг нысан дӕр – кӕрӕдзиуыл аудын, кӕрӕдзийӕн хорзӕхтӕ ӕмӕ бӕркадӕй цӕстуарзон уӕвын, миддуне сыгъдӕгӕй дарын. Уӕд царды цалхӕн бауромӕн нӕ уыдзӕн. Хъулаты Юрий, Калоты Дзерассӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирон адӕм рагфыдӕлтӕй бӕрӕг кӕнынц ацы бӕрӕгбон. Йӕ мидис, йӕ ӕгъдау ын хӕссынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Рӕстӕгыл йӕ фӕд ныууагъта ӕви нӕ? Цавӕр ивддзинӕдтӕ йӕм хаст ӕрцыд ӕмӕ йӕ фӕд куыд фӕивта? Уый базонынмӕ нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам уазӕг. Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы координацион советы сӕрдары хӕдивӕг Туаты Русланы. Руслан, де зӕр хорз. Стыр бузныг нын ацы бӕрӕг ӕхсӕв нӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй, дӕ рӕстӕгӕй нын кӕй фӕхай кодтай. Ӕмӕ нын нӕ фыццаг фарста ахӕм у. Йе бӕрӕгбоны равзӕрды тыххӕй радзур ма нын дӕ хорзӕхӕй. Сымахӕн дӕр бузныг. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Йӕ равзӕрд та бӕлвырдӕй бирӕтӕ зонынц, фӕлӕ чидӕртӕ хӕццӕ кӕны ӕмӕ та бузныг уын тыххӕй зӕгъын кӕй ӕрбахуыдтат нӕ уый, уымӕн ӕмӕ нӕм бирӕ зӕгъинӕгтӕ вӕййы, цӕмӕй адӕм зоной. Бирӕтӕ зивӕг кӕнын байдыдтой ныхас кӕнынмӕ дӕр. Йе нӕ рагфыдӕлтӕм фылдӕр уыдис, дзырдтой-иу чындзӕхсӕвтымӕй. Ныр ӕй схуыдтой Джиоргбай. Иухуызондӕрӕй хонц, иннӕ хуызондӕрӕй хонц. Стӕй Джиоргбайы кувӕн къуыри. Уастырджийы кувӕн къуыри. Куыд равзӕрди, уый та дӕрдтыл дзурынӕй нӕ хъӕуы, алчидӕр ӕй зоны. Фӕззӕджы хӕхбӕсты цардысты, зын цӕрдтытӕ кодтой, ӕмӕ иу бон дӕр сын улӕфты бон-иу нӕ уыди уӕвгӕ. Ӕмӕ-иу сӕ хостӕ бафснайдтой, суг-иу ныссастой, сӕ скъӕттӕ барӕвдз кодтой, алхабӕрттӕ куы скодтой. Хиуӕт сын-иу равдӕлди сӕ-иу ныр фӕуазал вӕййы, сӕ куыстытӕ фесты, ӕмӕ сӕ-иу равдӕлди цӕрӕнбонты ирон адӕм куывтой Уастырджимӕ, ӕмӕ сӕ-иу уӕд равдӕлдис кувыны рӕстӕг. Ӕмӕ уӕд Хуыцаумӕ табу кодтой, Уастырджи та у Хуыцауӕй зӕххон адӕммӕ минӕвар, зӕххон адӕмӕй Хуыцаумӕ. Ӕмӕ тӕхуды хорз дзуӕппытӕ-иу Хуыцаумӕ Ирыстонӕй куы хӕссид Уастырджи. Ӕмӕ къуырийы дӕргъы Уастырджи вӕййы Ирыстоны, кӕсы Уастырджи у мӕгуыр адӕмӕн ӕххуысгӕнӕг, бӕлццонӕн, хӕстонӕн ӕмӕ кӕсы алкӕмӕн фадат кӕд нӕ вӕййы баххуыс кӕнынӕн, уӕддӕр гӕнӕн амалӕй ӕххуыс дӕр кӕны. Мӕ йын табу уӕд. Бузныг, дӕхӕдӕг ма загътай, афтӕ дӕр ӕй хонынц Джоргуыбайы бӕрӕгбон, Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыри дӕр. Йе стыр ныхасмӕ цавӕр хъуыды ис, растдӕр уӕддӕр куыд дзургӕ у? Стыр ныхас сӕхӕдӕг ницы хъуыды кӕнынц, фӕлӕ мах Ирыстоны адӕм нӕ рагфыдӕлтӕ куыд хъуыды кодтой, хердӕр нӕ куырыхон зӕронд лӕгтӕ куыд хъуыды кӕнынц, афтӕ растдӕр у Уастырджимӕ кувӕн къуыри. Уый тынг ахсджиагӕй мӕ зӕгъын фӕнды мӕ фидӕнмӕ, мӕнӕ хер къӕлиндартӕ дӕр чи аразы, уыдонмӕ дӕр фӕсиддзыстӕм ӕмӕ ма ацы аз кӕд не срӕхст уа, уӕддӕр ӕй иннӕ аз хондзысты, фысгӕ дӕр ӕй кӕндзысты чындзӕхсӕвы мӕй, Хуыцауы фӕндӕй, ӕсте уӕд Уастырджимӕ кувӕн къуыри. Ахӕм фарста ма куыд дӕм кӕсы, ныртӕккӕ йын фӕсивӕд ахӕм аргъ кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ цавӕр цӕстӕнгас сӕм ис? Ер куыд хистӕр кары минӕвар, афтӕ дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ. Уый дӕр бӕлвырд зӕгъдзынӕн, ныртӕккӕ нӕ кӕстӕртӕ ахӕм дзӕбӕх кӕстӕртӕ нӕм и, ахӕм зондджын кӕстӕртӕ, размӕ кӕй фӕнды цӕуын, ирон ӕгъдау ма фесӕфа, кӕй фӕнды, ахӕм кӕстӕртӕ нӕм и тынг бирӕ. Иу рӕстӕджы, ӕхӕдӕг дӕр ӕй зондзыстут, мӕнӕ Советон Цӕдис куы хӕлди, уӕд ӕгъдӕуттӕ дӕр цудын байдыдтой. Фӕлӕ хер махӕн не гъдау у, цӕмӕй кӕстӕртимӕ кусӕм. Мӕ кӕстӕртӕ хер архайынц. Зонут, мӕнӕ ирон хъӕзтытӕ дӕр кӕнын райдыдтой, нӕ рагфыдӕлтӕ куыд кодтой. Ӕмӕ стӕй афтӕ у. Афтӕ ма уа, мӕнӕ кӕртыты дӕр бакодтам афтӕ. Хистӕртӕ-иу скуывтой, хестиуӕд кӕстӕрты хсӕн ерыстӕ сарӕзтой. Ӕмӕ нӕ фӕстӕмӕ раздӕхын фӕнды уой, мӕ уӕвгӕ мӕнӕ ацы къуыри цыдӕр скъолаты нӕ фӕнды уал дыууӕ скъолайы хсӕн ерыстӕ скӕнын. Хестиуӕд иннӕ скъолатӕн дӕр фидӕнмӕ дӕнцӕг куыд уой, куыд ӕй феной, ӕмӕ уыдон дӕр афтӕ куыд кӕной, уой. Тынг хорз хъуыды махмӕ гӕсгӕ дӕр. Уӕдӕ кӕстӕртӕ хистӕртӕй дӕнцӕг куы нӕ исой, хистӕртӕ кувгӕ куы фӕкӕнынц, уӕд ӕрмӕстдӕр нозтыл нӕу хабар. Мӕ хойы тыххӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй хистӕр кӕстӕр раз уӕлдай ныхас дӕр не скӕндзӕнис. Ӕмӕ стӕй уӕлдай арфӕ сын ракӕнынц. Ӕмӕ стӕй фидӕнмӕ дӕр уый сӕ ӕмхиц кӕны спортмӕ, уый сӕ ӕмхиц кӕны ӕмгардзинадмӕ, хӕлардзинадмӕ ӕмӕ уӕд тырндзысты, ӕмӕ фидӕнмӕ мах сын исты гыццыл лӕвӕрттӕ дӕр скӕнӕм, кӕмӕн чиныг, кӕмӕн цы, кӕмӕн кады гӕххӕтт раттӕм. Ӕмӕ фидӕнмӕ тырндзысты иннӕтӕ ӕрхӕмаз дӕр рамбулон, мӕ мӕ ныййарджыты самондджын кӕнон, мӕнӕ сӕм ахӕм кады гӕххӕтт куы бахӕссон, уӕд. Ӕмӕ ма нӕ ныхасы кӕронбӕттӕн ахӕм фадат дын ис Ирыстоны цӕрджытӕм фӕсидынмӕ, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрӕгбоны арфӕтӕ дӕр сын ракӕн. Ирыстоны адӕммӕ сидын стыр арфӕ сын кӕнын мӕнӕ нӕм ӕрцыдис та нӕ фылдӕр кӕй уарзынц адӕм, фылдӕр кӕй нымайынц, ома ӕз афтӕ нӕ зӕгъын ахсджиагдӕр у, фӕлӕ фылдӕр бонты, ацы бонты кувдзысты къуыри. Ӕмӕ цыдӕриддӕр афтӕ нӕ зӕгъын, кургӕ дзы кӕнынц, табу кӕнынц Уастырджимӕ. Уастырджи ахӕм амонд раттӕд, ӕмӕ кӕй хӕдзар ис, бирӕ хӕдзӕртты ис бӕлццӕттӕ, чи кӕмӕн ерысты цӕуынц, кӕмӕн ахуыр сты. Хуыцау бахизӕд, саг дӕр рынчын кӕны ӕмӕ рынчын кӕмӕн и, уымӕн йӕ рынчын дзӕбӕх куыд суа. Ерыстӕ чи ацӕуы, уый уӕлахизӕй куыд цӕуа. Сӕудӕджер конд чи кӕны, уый дзаг армӕймӕ куыд здӕха. Уӕдӕ ахуыры чи, уыдон та хорз ахуыргӕндтӕй куыд здӕхой, уыцы амонд мӕ раттын фӕнды, уый фылдӕр арфӕмӕ кӕнын фӕнды Ирыстоны бирӕ нӕ сагсур хъӕбатыртӕ, фӕлӕ хӕсты мидӕг хӕцынц хъазуатонӕй, ӕмӕ уӕлахизӕй тагъд рӕстӕджы хӕст куыд басабыр уа, ӕмӕ уӕлахизӕй куыд сыздӕхой сӕ къонатӕм, уыцы амондджын дунейы фарн балӕвар кӕнӕд, хорз амӕндтӕ сӕ хайуат сегасӕн дӕр. Иу ма бафтауын фӕнды бирӕ кӕстӕртӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ афонадыл хъуыддаг дӕр нӕ кӕнынц. Мӕ ма уыдонӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, хорз амӕндтӕ куыд ссарой мӕ тагъд рӕстӕджы сӕ хорздзинӕдты ӕвдисӕн куыд уӕм, уыцы амонд дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Бузныг, Руслан, бузныг. Амондджын ут. Ӕмӕ ма иу хатт зӕгъын, абон не студийы уазӕг уыдис ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы координацион советы сӕрдары хӕдивӕг Туаты Руслан. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст. Бӕрӕгбоны къуыри пъӕлицӕйы кусджытӕ рад хӕсдзысты карздӕр фӕткмӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы разамонӕг Моурауты Таймураз фӕсидт республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады домӕнтӕ, шофыртӕ фыдбылызӕй хизой куыд сӕхи, афтӕ сӕ бӕлццӕтты дӕр. Джоргуыбайы бон сбӕрӕг кӕндзысты канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Ӕндӕр бӕстӕты цӕрӕг ирон адӕмы минӕвӕрттӕ зӕрдӕбын арфӕтӕ ӕрбарвыстой Ирыстонмӕ. Абон Ирыстоны райдыдта сӕйрагдӕр ӕмӕ кадджындӕр бӕрӕгбон Джоргуыба. Хуссарӕй Цӕгатмӕ зӕххы къорийы уӕлӕ кӕддӕриддӕр иу алайнаг адӕймаг цӕры, се ппӕтӕн, зӕгъын, бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕнт. Ацы бӕрӕгбӕтты кувдзысты ирон адӕм ӕмӕ Стыр Хуыцау сӕ куывды сын йӕхимӕ айсӕнт. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы иунӕг Хуыцау нӕ гыццыл Ирыстоны алыхуызон фыдбылызӕй хъахъхъӕнӕнт. Ирон ном ӕмӕ ирон кады тыххӕн тох чи кӕны, уыцы лӕппутӕ та ӕгасӕй, ӕнӕнизӕй, дзӕбӕхӕй раздӕхӕнт сӕ хӕдзӕрттӕм. Нӕ Ирыстоны адӕм фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕнт. Ирон адӕм Хуссарӕй Цӕгатмӕ тыхджындӕр уӕнт. Ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау, ирон цардыуаг алкӕмӕн куыд бахъара, ахӕм бонтӕ нын Стыр Хуыцау саккаг кӕнӕнт. Зӕрдиаг саламтӕ уын зӕгъын, дзӕбӕх ут! Абон ӕгас Ирыстон дӕр иумӕйагӕй кувдзысты Уастырджимӕ. Ӕмӕ дзы бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕмӕ амӕндтӕ курдзысты. Ӕмӕ кӕй куывд айста хуыздӕрӕн, уый ӕмбал ӕппӕт ирон адӕмы Стыр Хуыцау фӕкӕнӕнт. Хъуыстгонд у ӕппӕт дунейыл ирон лӕджы ном. Ирон лӕг, йӕ лӕгдзинад цы нӕ хъуыддаджы нӕ равдыста, ахӕм дзы ницуал баззадис. Ирон ӕфсарм, Ирон кад ӕмӕ ӕгъдау, ирон цӕхх ӕмӕ къӕбӕр фыдӕлтӕй баззадысты ирон адӕмӕн. Уый у нӕ фыдӕлты фарн, ӕмӕ йын нӕ кӕстӕртӕ сӕ царды бонӕй-бонмӕ рӕсугъддӕрӕй куыд хӕссой, ахӕм амонд Хуыцау сын балӕвар кӕнӕнт. Зонут ӕй, хӕстӕн йӕ тӕккӕ райдайӕнӕй абоны онг нӕ хъайтар фӕсивӕд фыдмиты ныхмӕ тох кӕнынц. Ӕмӕ абон Уастырджийы курӕм, фыццаджыдӕр, нӕ фӕсивӕд сӕрӕгасӕй, ӕнӕнизӕй ӕмӕ рӕсугъдӕй куыд сымбӕлой сӕ ныййарджытыл, сӕ хъӕбултыл, хоты ӕмӕ фсымӕртыл. Фыдбылызӕй, ӕнамондӕй хызт ут. Рӕсугъд дуг скӕнӕд нӕ гыццыл Ирыстоныл. Ирон ӕгъдау сӕххӕст кӕнын кӕй фӕнды, уый фадат ӕмӕ гӕнӕнтӕ ссардзӕн. Нӕ дарддӕры ӕрмӕг у Гуккаты бинонтыл. Анкарайы цӕрынц. Ацы бӕрӕгбонмӕ сӕхи зӕрдиагӕй фӕцӕттӕ кӕнынц, ӕрбамбырд вӕййынц иумӕ, тынг архайынц сӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ хъахъхъӕныныл. Сӕ кӕстӕртӕн сӕ стырдӕр хӕзнайау балӕвар кӕной. Сӕрвыстой нӕм сӕхи стырмӕг, мах сыл бацин кодтам ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ сымах дӕр фенат. Абон цытӕ фыцыс? Ӕмӕ изӕры кӕрдзынтӕй кӕнын абон кӕфтытӕ, фыды кӕфтытӕ. Мӕнӕ мӕ мад фыдджын скодта. Ай та дын мӕ пылау кастон, адджынинаг, шербетджын. Изӕрӕн кӕрдзын цӕттӕ кӕнӕн. Гукаты Хасер бӕрӕгбонмӕ рагацау райдайы цӕттӕ кӕнын фынгтыл алыхуызон хӕринӕгтӕ, фӕлӕ дзы ахсджиаг бынат ахсынц ирон чъиритӕ. Фӕсарӕнты цӕргӕйӕ ӕгъдӕуттыл хӕцын уӕлдай ахсджиаг у. Цавӕрдӕр тых дӕттынц, зӕгъы Гуккаты Хасер. Бинонтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ нымайынц ирон бӕрӕгбӕттӕ, амонынц сӕ кӕстӕртӕн. Гуккатӕ стӕм, Туркӕй агурын, уыцыран нын цы адӕм, уыдонӕй иуылӕн салам, сӕ дзӕбӕхдзинӕдтӕ сын агурын. Ӕнӕнизӕй цӕрӕд, хъазгӕ, худгӕ цӕрӕд. Мах дӕр ам агурӕм уӕ, ӕрымысӕм уӕ, фӕлӕ дард стӕм, нӕ кӕрӕдзи куыд фендзыстӕм, куыд федтаиккам, зӕгъгӕ, хъуыдытӕ кӕнӕм, фӕлӕ имкан нӕй. Гугкаты Ниязы хӕдзары Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыри ӕнӕмӕнг конд ӕрцӕуы ӕртӕ кӕрдзыны. Бинонтӕ бацӕттӕ кӕнынц сӕхи ирон ӕгъдау куыд амона, афтӕ. Сӕ хистӕр фырт Исмаил Стыр Хуыцауыл бафӕдзӕхсы кӕстӕрты. Абон Ирыстоны кадджын бӕрӕгбон у. Ӕмӕ хъазгӕ, худгӕ, хӕры цӕрӕнбонты, хӕры бонты иуылдӕр Ирыстоны адӕмӕн хорз бонтӕ, хӕры бонтӕ. Иуылдӕр хъазгӕ ӕмӕ худгӕ уӕд уӕ цӕрӕнбонтӕ. Абон бӕрӕгбон у, уӕ дӕр бирӕ-бирӕ Ирыстоны адӕмы фӕрсӕм. Махӕн дӕр нӕ зӕрдӕ сымахимӕ и уыцы ран. Хуыцау уын хӕры цӕрӕнбонтӕ, худгӕ, хъазгӕ бирӕ бонтӕ уын раттӕд. Ирон адӕм Турчы ӕрцардысты ивгъуыд ӕнусы. Се хсӕн уыдысты Гугкаты бинонтӕ дӕр. Уыдон Хуымӕллӕгӕй хуыздӕр цардагур алыгъдысты Туркмӕ. Бӕргӕ уӕм бӕллӕм, куы фениккам. Ӕмӕ сымахӕн дӕр иннӕ Хуыцау хорздзинӕдтӕ, дзӕбӕхдзинӕдтӕ, хъазгӕ, худгӕ, ӕнӕфӕрисгӕ, иннӕ Хуыцау уӕ фӕцӕрын кӕнӕд хъазгӕ, худгӕ, адджыны алыхуызоны. Гугкаты Ниязӕн ис стыр ӕмӕ ӕнгом бинонтӕ, иууылдӕр сты ирон ӕгъдауыл хӕст. Нымайынц ӕмӕ стыр аргъ кӕнынц Ирыстонӕн, зонынц ирон ӕвзаг, бӕрӕг кӕнынц бӕрӕгбӕттӕ. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сӕрыстырӕй хӕссынц ироны ном. Калоты Дзерассӕ, Гугкаты Иринӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ацыдысты ирон мыггӕгты хсӕн национ спорты хуызтӕй фыццаг республикон ерыстӕ. Архайджытӕ равдыстой сӕ цӕттӕдзинад цалдӕр дисциплинӕйы: дур ӕхсын, лӕнгӕ, фатӕй ӕхсын ӕмӕ ивазынтӕ. Ӕнӕмӕнг хъуыд мыггаджы тыххӕй презентаци бацӕттӕ кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма баллтӕ лӕвӕрдтой националон уӕлӕдарӕсы тыххӕй дӕр. Алы командӕйы дӕр фондз адӕймаджы сӕ кар 35 азы онг. Хуыздӕрты фӕнысан кодтой ӕхцайы премитӕй. Фыццаг бынат бацахстой Багаты мыггаг. Райстой 75 мин сомы, дыккаг фӕндзай мин сомы ӕмӕ ӕртыккаг бынат чи райста, уыдонӕн та 55 мин сомы бӕрц. Мадзал аразджытӕ Ирон Федераци ӕмӕ ирон мыггӕгты змӕлд Иудзинад гӕнӕн ис ӕмӕ ерыстӕ суой ӕрвылазон. 11 команд участников на сегодняшних соревнованиях. Если честно, мы ожидали чуть меньше даже, потому что все-таки первые соревнования и организовать фамильную команду не так просто. Не каждая фамилия готова организоваться и выставить спортсменов, а спортсменов надо было выставить 4 по основным видам спорта, одного запасного и одного руководителя команды. Всего 6 человек. Ӕмӕ ма ахӕм хъусынгӕнинаг боныхъӕд кӕй аивта ӕмӕ Гуырдзыстоны рдыгӕй транспорты цыдӕн фыдбылызӕй тӕссаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ хаст ӕрцыд уынаффӕ Арвыкомы фӕндаг сӕхгӕныны тыххӕй нудӕсӕм ноябры 18 сахаты ӕмӕ дыууын минутӕй Дзӕуджыхъӕуӕй Уӕллаг Ларсы онг фӕндагыл ацӕуӕн нӕй хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн. Нӕ республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ сидынц шофыртӕм, цӕмӕй уал уыцы фӕндагыл ма цӕуой. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.